Slam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Tamdint n Tizi Wezzu tcebbeḥ ussan-agi, ur tettɣenni ala s l'album ajdid n Yidir i d-yeffɣen ass n 4 furar i Fransa. L'album-agi yettbin-d mebɛid neɣ ɣef liqrib, akken t-id-nwala deg iberdan, neɣ deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, neɣ zdat tḥuna n wid yeznuzuyen leqdic ifennanen. Tesliḍ-as keččini, l'album-agi? Sliɣ-as a gma, j'étais... Tesliḍ-as akkit? La, la, sliɣ les premières chansons. Amek yeɛǧeb-ak? Ah, bah, comme toujours. Yerna les chansons n Yidir daymen, daymen ḥlawit. Wallah. Voilà, sbuḥruyen-ak, ttaken, amek i qqaren, abeḥri. Wak ya, voilà, il nous fait rappeler le bon vieux temps, la vieille Kabylie. Voilà, tout ça. Et c'est toujours un plaisir d'entendre les chansons. Mais l'album-agi, inchallah, il va faire du chemin, inchallah. Comme toutes ses chansons. Voilà. Voilà, il nous a habitués à de bonnes choses, Yidir. C'est un grand et c'est un repère pour nous, inchallah. Voilà. Akini, amek, ça va, il marche. Ah, ça va, oui, ça va. Le rythme, c'est bon. Ça va, ça va, oui, ça va. Voilà. Ça va. Acḥal à peu près yettnuzu deg wass? Ah, ça dépend, ça dépend. Des périodes. Est-ce que llan wid d-yettruḥun rapidement, ad d-iruḥ spécialement ɣef wayakini? Ah, c'est un chanteur, c'est un album qui a été attendu. Xedmen-as une promotion importante. Oui, xedmen-as promotion. Oui, c'est un chanteur qui est connu. Oui, absolument. Yettwassen, yettwassen, rǧan-t lɣaci. Absolument. Eh ben, tanemmirt. Ad d-nernu kan ad d-nini belli l'album-agi n Yidir yettnuz 15 000 s la pochette akka am takini, neɣ 12 000 la pochette classique akka am takini.